FM News. Lokal. Idol John, go ahead. Impakaamo ni Miss Antoinette Bareng nga iti Business Permit and Licensing Office iti Syudad Ilawag at temporaryo pailaing nga iti permit nga itigaman dagiti stall ken kiosk TFM at City Ilawag. Sigun ken kuana sa nga pulugat inem pailaing dagiti adaan ti formal a permit irinto dagiti sa nga gastos 80 ket temporaryo laeng sa ada dagiti rumpeng nga ipasada a dokumento. Kinunana at ti pagkurkurangan da kadagito gigudaway ket iti occupancy permit, building permit ken annual inspection fee. Inay na nga dahi ti pawayway nga intedyo opisina ang patinggana ito no katapusan ti radyo abulan. Isudga po na anam na maen na ang makompleto danton. Tingin tayo man di paseti na panag-sarita. Hindi naglukat ti SMN is abe talaga dagiti imay nga nag-register ti business dan kaya nakailepas kami net tinasurok na 180 almost 180 dagiti na ikan ti temporary permiten and dagiti da dumatatay is adupay laing dagiti han nga naka lepas amin dagiti requirements da kas kuma dagiti occupancy permit da ket masakol mo dagiti jay mo pang sakbay nga ited mo dagiti permanent na business permit da. So nga naka-ited kami laing P16 kada kita talagang nakakompleto ti requirements namin. Ano digiti pagkurkurangan dapat ito dito? At dagiti ko ti occupancy permit kasi dagiti per stall is ag-apply damit laing dito para building permit da and occupancy permit namin. So dagiti mabayag pa nga naubra dagiti taga-engineering na damit mapagkikedan ta. Dito nga kaaduna tinasulok na 100 na imay handamit mapagkikedan. So dagiti uray mitap na may kami dati business permit na talaga. Asan mo kanon dagiti saan kayo nakapag-kompleto iti document na? Ket ilikati dati pawayway da ingana kumati June 30 na talaga tapno no makompleto daket barbareng mailipas na nila amin ingana kadete June 30. So okay lang ag-operate sa temporary awang iwa naman? Naka-adamit ket di nag-issue nga temporary permit kanyadan, nakabayad damit ang fees dan, ket bilang kurang na talaga, DJ makunto ng annual inspection fee. Kasi may ipanggit ka dagiti electrical DJ kung connection ti electric. Iso lang ti talaga nga pagkukurangan na iso nga kailangan na ma-inspect dagiti nga nilukwa ken dagiti pinang-i-declare da no ano dagiti empleyado damit dagiti talagang pagkukurangan dalain SM lang yung mga SM at talaga dito no ti Metroar is adumit dagiti lata umay ag-register ti business na adamit dagiti umay ag-close iso nga umat adumit ket dito may register nga ag-business dito lawan. Di panag-sarita ni Miss Antoinette Bareng, iti Business Permit and Licensing Office, iti Syudad Ilawag. Idol Joanne, so kahit nasa 20 grace period until the 30th of June. So ano't papasamak no kung ano dito nga makapag-comply? When adan tumit lang siguro ti pawayway na ulit Idol Bernardo kas pagarigan hanlaeng nga magontaan at ti City Engineering Office kaniti Bureau for Protection deti panag-inspect data ti kaaduna digito inspect and data takot deti pa ti may isang mangitantan na Idol Bernardo. Okay. Alakat ganun talaga ang negosyo, hindi tulong ti LG mo di jay kadigiti micro, small, medium enterprises ito Lawag City. Go ahead, John.